Апсны уацӏа уысквала министр дызхъадаз агвып хӏреспублика апны йсасытӏ. Россия уацӏала йакӏвшаз агропромышленна гӏарбара «Адзын хьапщ 2024» апны хӏреспублика бзита тшгӏадырбатӏ. Классла анбжьагӏвгӏара ари апш хабза пшдза нкъвыргитӏ Йынджьыгьчкӏвын апхьарта апны. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Хӏреспублика йсасын Апсны уацӏа уысквала министерства аделегация. Ауат абаза жвлара ауысмыкъвгагӏвчва йрыцта Черкесск айгӏайра парк ачвахъабага синква хӏвра пшдзаква рзыщтӏарцӏатӏ. Абаза уагӏахъа совет йалакву йрынйатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Цӏаста йшалхьаз апшта, Апсны ауацӏа уысквала министерства аделегация Черкесск къала айгӏайра парк йцатӏ. Ауи Апсны ауацӏа уысквала министр Киут Роберт йымчву амца Афганистан айсра йаладзыз рсин йгьи Апсны абашта айсра Къарча-Черкесла зтахъырала йалалыз, йаладзыз айсыгӏвчва рчвахъабагаква ахӏвра пшдзаква азыщтайцӏатӏ. Аминистр йажваквала, Апсны абзазагӏвчва йгьырхъаштылуам Апсны абашта айсра агӏан архьарат ареспубликаква йддрадзаз ацхърагӏара. Буквально недавно мы отмечали праздник 31-летия Дня Победы. Абхазский народ всегда помнит тех добровольцев, которые первые пришли на помощь Республике Абхазия. Дукӏ мцӏуата айгӏайра асквш 31 хӏырлъапӏатӏ. Апсны ауагӏа зынгьи йгьырхъаштылуашым зтахъырала апхъапхъадзата цхърагӏара йхӏызнайыз ачкӏвынчва рыхьызква. Абар уахьчӏва ауат айсра йаладзыз ачкӏвынчва абазаква рсин ахӏвра пшдзаква азыщтахӏцӏатӏ. Ауи азаман ауат рцхърагӏара хӏыхъазла магӏын ду аман, йгьи Лахь Кавказ ачкӏвынчва рцхърагӏарала айгӏайра гӏатагӏгатӏ. Народ Абхазии всегда помнит геройские поступки тех ребят, которые принимали участие. И помнит тех, самое главное, кто сложил голову за освобождение Республики Абхазия. Уадыргӏвана Абаза жвлара адкӏылара аофис апны Апсны рделегация абаза уагӏа рыжвлара гӏащтийгӏвчва йрынйатӏ. Пхата йакӏвшуз анйара Абазашти Апсни райщчвара ращтаныкъвара рахӏагьи йрыбагъьарала ауысква йрылачважватӏ. Я бы хотел поприветствовать делегацию из Абхазии во главе с министром внутренних дел Робертом Витальевичем Киут у нас, на нашей земле. Швабыж йхӏгвапапӏ хӏайщчва апсуаква рбара. Хӏара хӏуагӏахъапӏ. Кавказ абыхъвква агӏвы-хьаныкъвакӏла тшанзыргӏалыз Апсни Абазашти йхӏзацалу псадгьылкӏпӏ. Йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏайщчва рбара. Абхазия — наша родина, на северном склоне Абазашта тоже наша родина, поэтому рады приветствовать делегацию во главе с министром внутренних дел Робертом Витальевичем Киут. Добро пожаловать. Мы всегда рады, не будем говорить гостям, а рады своим братьям, потому что вы здесь тоже не гости, вы тут тоже на нашей земле. Ауи акӏвымкӏвагьи Киут Роберт Апсны ауацӏа уысква анхаща, агӏвреспубликакӏ рацынхаща даквгӏашӏастӏ. Йара ауаса ари анйара апны йхӏзацалу акультури ацӏаскви йрылачважватӏ. Апсыуа бызшви абаза бызшви ргӏахчара магӏын ду шаму гӏалыркӏгӏатӏ. Анйара йалаз йырхӏватӏ йалкӏгӏата ашӏаква гӏаланазыркӏуа ацынхара рцӏагватра азалхра шатахъу, ари анархарала ауысква рыцӏагьи щардата йакӏвыршалара шатахъу. Хвына Фатима, Къарча-Черкес ахабарква. Народные избранники, настоящие народные избранники. Йынджьыгьчкӏвын рапхьарта апхьагӏвчва хвыцква бзидздза цӏита Екатеринбург йгьи Омск асабиква йрабадыртӏ, сальамшв аргӏвитӏ, телемост адыргалитӏ. Дасу йуагӏахъа хабзаква, ацӏасква, рызкъыта йырмацӏауа азаджв-азаджв йрархӏвитӏ. Ауи анбжьагӏвгӏара ахъа шгӏаджвыквылыз хӏсюжет апны. Кыкӏ Тамара апхьара сахӏатква йырхъазымкӏва абаза бызшвала арайон апхьартаква йгӏарыртыз агӏвба-гӏвба сахӏаткӏ йлырцитӏ. Асабиква рцри бызшва рыцӏагьи бзита, цӏолата йшырдыруаш, йшрымаджьащахъвазлуш йазынархапӏ абаза бызшвала йакӏвшауа акружокква. Хыца, ба. Ба. Ԥшьырца, ари наӡала. Иалауҵарыкәын. Хәба. Хәба. Акружокқәа рԥны асабиква хвитта йчважвауата, йайчважвауата, хабзаква, цӏасква, акытчаква, аласхӏвараква, абауат хӏрыдынхалуан. Атекстква хӏахвитта йтахӏкӏуанта ауи хӏгӏахъвмархуан. Бзидздзата йырбитӏ абауи сара, сара, сара хӏва йамыркӏуа, са сгӏахъвмаруаштӏ, са слыгажвта, са стажвта, са араса бзидздза йырбитӏ йгӏахъвмарныс, йчважварныс, дара рчӏвыкӏгьи аларцӏауа, ауи йтахӏкӏыз акӏвымкӏва, дара рчӏвыкӏгьи аларцӏитӏта йырхӏвитӏ ахӏарыфква. Бзита йыззымхӏваквауа, ауыгьи ауи аласхӏвараква хӏхӏвауа хӏаналагара асхъан тӏакӏв йгӏващаргьи йырхӏвитӏ. Хӏадынхалитӏ, йынхитӏ, йырдыритӏ. Сабиква зымгӏвадзугьи бзидздзата йалачважвитӏ уымхӏварыгьи бзита йчважвитӏ. Йымчважваквауагьи ауи йчважваквауа йырпшитӏта рахӏагьи даргьи йалачважварныс ртахъхитӏ. Арыпхьагӏв цӏыпх Москва йакӏвшаз акласс унашвачпагӏвква рфорум далан. Ауаъа йгӏашӏыхатӏ «Дружба классами» аклассква рынбжьагӏвыгӏара хӏва йызхьырцӏаз ахабза пшдза. Йапшым акъалаква, ашӏыпӏаква йгӏартыцӏыз арыпхьагӏвква йъабзазауа рапхьартаква аныла тшамырдан, асабиква азажв-азажв сальамшв арзыргӏвуа йгӏаджвыквырцӏатӏ. Йащтагӏайуата телемост йадыргалтӏ. Йапхъахауата Йынджьыгьчкӏвын апхьарта асабиква зачважваз Екатеринбург йауу апхьагӏвчва ракӏвпӏ. Асквш шӏыц нгӏаталуаз йаквшвауата согӏаквакӏ гӏатарцӏан, ауи швылхӏварыквын посылка гӏарщтитӏ. Йджьарщауата асабиква араса ари хӏзыгӏарщтитӏ, хӏара ачӏвы йхӏчпахуаш, хӏаргьи закӏыла йхӏбахра атахъыпӏ, хӏаргьи закӏ рзыхӏчпахуаштӏ рхӏвауа. Ауат шгвыргъьуз, ауат гвыргъьаракӏ тарцӏун. Йара ауаса хӏаргьи йхӏрыхӏазырын, ауи апочта хӏымгӏвайстӏ, ауаъа апны йшаквыргӏваз, ауи йъаущтиуаш, дынарыхьызква, дзахьызква, ашкол ахьыз, ауат шабгу дара-дара йтаргӏвытӏ, йгӏарщтиз асальамшвъ апны йанынта йтаргӏвытӏ, йыргӏвытӏ, йаухӏщтын, йазпшуа йчӏван, йнадзамищтӏ, йнадзама, йанбакӏву йнахӏархӏвуаш йшнадзаз рхӏвауа, ауаса йрадзатӏ, телемост хӏчпапӏ рхӏватӏ. Йгӏадынан ссылка гӏауырщтын, арепшу амш, арепшу асахӏат апны, щта ауаъа апны гӏвсахӏаткӏ хӏызбжьапӏ дари хӏари. Ауи агӏвсахӏаткӏгьи тшаквхӏыргӏапсын, даргьи гӏаталтӏ, хӏаргьи хӏчӏван, хӏрачважватӏ, ршӏахъаква рбауата дзачӏву йыззыгӏвыз. Йымгвапхакӏва йырзахвта хъвыцзарквын, щарда абазала йдырчважварныс арепш уажвы, арепш уажвы. Ауи щымта бзила абауи рахӏа майрата йаъакву ажваква ддырхӏватӏ, фашаква рхъасцӏатӏ пхӏвыспачкӏвынкӏи ачкӏвыни. Ауи афаша йгӏаквчважватӏ, заджвы дымпӏатӏауата зымгӏва йчӏвата ажвакӏ ацрымцӏауата йдзыргӏван, ауи афаша йангӏаквчважвуз, йшырхӏвуз, уадыргӏвана апхъапхъа асаби гара даныларцӏауа, ауи йгӏаквчважватӏ. Йаздзыргӏвытӏ йрымаджьащахъвадзата цӏаста йшвымакву, йшвчпаквауа, шыжвдыруа рхӏвауа. Ауи амщтахь, ауат рымщтахьла Омскгьи, ауат рцӏыхъва йтагылата йгӏагӏван, Омскгьи йара ауаса хӏрачважватӏ. Ауат рахӏа йызцӏгӏаз асальамшвъа йгӏаргӏвыз апны фачӏвыта ачӏвыйа йшвыму, йшвмацӏауквауа, йырмацӏауквауа, абауаъа апны квтӏужь дзырдзи басти бзидздзата йгӏаквчважватӏ. Ну, асабиква йшырзыхӏвауа, йшырдыруа апшта йанырмацӏауа, агвыргъьара апны араса йырмацӏауитӏ, ауи йацыта квтӏужь дзырдзи басти. Ауи асальамшвъа апынгьи йанырцӏатӏ йшырмацӏауа, йгӏазлырхуа, йамагӏну шабгу рзырхӏвтӏ, йырзырхӏвыз акӏвымкӏвагьи йрархӏвхтӏ йатаркӏвах, йырбауа афачӏвква рархӏвтӏ: чашв, марамыса, жьыргӏва, жьыргӏва рыцта, ауат ауи апшта йайчважватӏ. Вот моё слово на абазинском языке. Ш, ш, щы, ли, Чё? Как это читается? Там буква Щ, там буква Щ и Ы. Это как? Пробуйте. Щимда. О, спасибо. Это Елисею. Щимда, щимда, щимда. Ага. Ну-ка, так, произнесите ещё раз, чтобы ребята посмотрели и проверили. Щимда бзи. Это означает «доброе утро». Асабиква хӏуагӏахъа ркультура, рыбызшва, рцӏасква рмацӏауща Екатеринбург, Омск йауу асабиква йддырбапхьадза, даргьи рыцӏа бзита йрылархӏвитӏ хабзапхьадза, ажвапхьадза магӏныта, гвыбзыгъарата йруацӏу. Ауи рыбызшва цри йазырму аджьащахъвара рыцӏагьи йаланархӏитӏ. Агӏвычӏвгӏвыс гӏвычӏвгӏвыста дызчпауа абызшва акӏвпӏ. Убызшва удырра атахъыпӏ уъанымызлакӏгьи, уъамцалакӏгьи. Абызшва, убызшва, удзачӏвыйа рхӏварыквын сабазапӏ, абазала закӏ гӏахӏахӏвста рхӏварыквын уызчважвара атахъыпӏ, йыжвдырра атахъыпӏ, швзалачважвара атахъыпӏ схӏвауа йрасхӏвитӏ. Йгьи амагӏны гӏаргвынгӏвуазшва йызбитӏ, йалачважвитӏ. Уахьчӏвала араъа апны швыгӏвната швапхьауа гьакӏвым, швдухарквын ага зджьарагьи швцуштӏ, агагӏвгьи гӏашвшӏашвуштӏ, агагӏвгьи жвбуштӏ. Ауат удзачӏвыйа рхӏварыквын йшвзыхӏвауата, дута швзычважвауата швыбызшва жвдырра атахъыпӏ, швалачважвара атахъыпӏ хӏва йанакӏвызлакӏгьи йрасхӏвитӏ асабиква. Хӏадынхалитӏ абызшва. Щымта уангӏашылра асхъан абараъа ахъалырта сангӏахъалуа йыквгылапӏ. Щымта бзи, щымта бзи рхӏвауа йгӏаспшӏалитӏ. Акласс апны абазамкӏвагьи таджикгьи дхӏылапӏ. Ауыгьи йхӏырхӏвитӏ, ауыгьи дхӏырчважвитӏ, ауыгьи йхӏвитӏ. Тимур Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Адзын хьапщ 2024 хӏва йызхьзыта агропромышленна гӏарбара апны хӏреспублика бзита тшгӏадырбатӏ. Къарча-Черкес Республика ацӏлауатраква згьама хӏагӏву арызкъылыцква гӏацӏызщтквауа злаз аноминация апны Россия кытымлаквырхӏара министерства рмедаль гӏарквнадыргатӏ. Архыз Фруд Логистик рпны йгӏалыркӏгӏатӏ «Ксения» зхьзу ахӏаква рквпшыра. Ансисквша Россия ауацӏала йакӏвшалауа агӏарбара рыцӏа йдуу йгьи магӏны зму кытымлаквырхӏара гӏаншараква йрыуапӏ. Ари агӏарбара агропромышленна адкӏылара адахӏвракви агӏатгаракви арылапшуа йгьи атшауацӏнарыхра йалачважвауа шӏыпӏата йалитӏ. Октябрь 14 аурышвква йдырлъапӏу Покров зхьзу агвыргъьахъв далан Пятигорск йгьи Черкесск рархиепископ Феофилакт. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏреспублика амуфты Эркенов Мухӏаммад-хӏаджь дйынйатӏ. Йара ауи атшын Феофилакти щарда мцӏуата Къарча-Черкес Республика апны муфтыта йалырхыз Эркенов Мухӏаммад-хӏаджьи ранйара акӏвшатӏ. Ауат рацынхара шаквшуш йалачважватӏ, мурадта йыркӏытӏ абанпарашӏа агвынгӏвыра анбжьагӏвгӏара рызбжьата йшгӏадзындыргылуаш ацӏыхъва йтагылныс. Йапшым адинква йрыдкӏылу уагӏахъаква мамырта ацзакӏыра рызбжьата йшаъазлуш йазынхарныс. Это та традиция, которая в нашей республике уже положена, когда священники вместе с имамами встречаются с подрастающим поколением в старших классах среднеобразовательных школ и высших учебных заведениях. Я очень надеюсь, что эта традиция не только продолжится, а будет иметь систематическую основу. Хӏреспублика апны адинкъвгагӏвчва йгӏадзынгылуа абанпара йрынйауа, йрачважвауа ахабза пшдза йанакӏвызлакӏгьи йаъан. Сайгвгъитӏ ауи ахабза рыцӏагьи тшауацӏнахӏрыхуашта. Ауи алшара гӏахӏнатуаштӏ экстремизм, терроризм хӏапшӏагылырныс, тшауацӏнахӏмрыхырныс. Йстахъыпӏ йапшым адинква йрыдкӏылу азызкӏуаш форум акӏвхӏыршарныс. Провести совместный межконфессиональный форум. Мы должны уважать друг друга, ценить друг друга, любить друг друга. И межконфессиональные отношения в Карачаево-Черкесии всегда были на высоком уровне. Азаджв-азаджв хвы йыквхӏцӏара, бзи хӏабабара атахъыпӏ. Къарча-Черкес Республика апны йанакӏвызлакӏгьи йапшым адинква йрыдкӏылу ауагӏа бзита йазаъан. Хӏара ауи йалахӏырхӏара акӏвымкӏва йалхӏырдзгӏа йгьауашым. Ауи гӏанмамырызлуштӏ хӏреспублика апынгьи хӏкъраль апынгьи. Ауи акӏвпӏ йгӏанахӏвауа уахьчӏва хӏанйарагьи. Алашара жвлара адкӏылара ргӏаджвыквцӏараква йрыуа закӏыта йалтӏ авидеороликква ранкъвакъвра. Ауи йахьзын «Акыт бзазара йгӏалху мшыкӏ» хӏва. Анкъвакъвра йапхъагылагӏвхакваз Хъвыжвду йауу абаза тацандылра йхъвмарыз асабиква ракӏвхатӏ. Асогӏа хъадагьи ауат йырчвхатӏ. Ари йапшу анкъвакъвраква асабиквагьи адуквагьи шӏыцраквакӏ, джьащахъвараквакӏ йырзычӏвырхарныс йдыргвышхвитӏ. Алашара жвлара адкӏылара Джьмакъвыл Стелла унашва зхъылцӏауа, чкӏвынра тшауцӏнарыхра хъвшара йакӏвдыршаз, акыт бзазара йгӏалху мшыкӏ хьзыта йызмаз анкъвакъвра тахъыра зму зымгӏва алал йауан. Анкъвакъвыгӏвчва гӏвдакъикъакӏ йайхӏам акыт бзазара алкӏгӏараква йыргӏарбагу авидео дара-дара йхъырхра йгьи август 30-дза анкъвакъвра йшалалуашла ртшазынархараква адгалагӏвчва йырзырщтира атахъын. Ауат ахачӏвква зчпата анкъвакъвра йгӏалалыз цгӏвы йнадзатӏ. Уадыргӏвана, сентябрь 10 йгӏашӏарышвта, 15-дза Алашара рсоциал сетьква рпны ауагӏа анапщтӏыхра акӏвшатӏ. В сердце погребённой овечьим сыром, кофе ароматом, разлитым звонко в тоненькие чашки. Дах чаем, миндалём, душистой мятой, сегодняшнюю явью сном вчерашним иль жгучим криком чайки одинокой. Йакӏвзыршауа йгӏаджвыквызцӏаз чкӏвынргӏа ртшауацӏыхра ахъвшара акӏвапӏ, ауат рунашвачпагӏв Джьмакъвыл Стелла лакӏвапӏ. Ари анкъвакъвраква йапхъахауата йгӏаджвыквхӏцӏатӏ. Ауаъа апны асабиква акыт абзазаща гӏахӏдырбарныс йхӏтахъын, хӏара хӏпахь борщта йхӏыргылыз асабиква рыршӏыйара, ауат йыззычпу акыт абзазара апшдзара, хӏкъральыгӏва апшдзара гӏахӏдырбарныс йхӏтахъынта, ауи хӏпахь борщла йхӏыргылуата ауи анкъвакъвраква йгӏаджвыквхӏцӏатӏ. Ауи аконкурс йгӏалалыз асабиква ракӏвапӏ. Асабиква авидеороликква хъырхуанта, авидеоролик апны зымгӏвагьи йгьацапшым йгӏадырбаз. Азджьакӏ абаза свадьба шакӏвшауа, хӏабазаква атаца дангӏаргара йшакӏвшауа йгӏадырбатӏ, Старокувинск ракӏвапӏ йгӏазырбаз. Азджьакӏ рунагӏва пшдзара, апсабара пшдзара йгӏадырбатӏ, йгьацапшымызтӏ йгӏалалыз асабиква йгӏадырбаз. Анкъвакъвра йгӏалалыз рыуа рыцӏа йахӏбадзу 17 сквша дыртан. Апхьадзараква йшгӏадырбазла, атацанадылра йгӏахъвмарыз хъвыжвду рсабиква рвидеоролик ахъаз напщтӏызхыз зымгӏва рацкӏыс йщардагӏвхатӏ. Дарт ахвыджьква йкъарцӏангьи гӏымдыра, Муслим йан йсзгӏалщтитӏ. Ари бапшыща арт ахвыджьква йкъарцӏаз видео, лхӏватӏ, Йынджьыгьчкӏвын хӏан йсзгӏалщтитӏ, лхӏватӏ. Ага кыт йгӏарыкӏвшахьан хӏара йанагӏба. Асабичва дара-дара хъвмарра йакӏвдыршаз, айхӏбакӏгьи дгьрыцымызтӏ. Йахӏбадзан йарыцыз йхвбахуа класс далган Аделина, Марина са спхӏахвыджькӏгьи дрылан, ну дукӏ тшгьгӏалмырбетӏ, йахъызхаз Аделина лакӏвын. Арахьарат рейс хвыджькван, йгӏвбахуа, йапхъахуа класс йцаквуш, ауи апш сабигӏва цан, ашкол йымцацгьи асадик йцу ахвыджьква, ахӏабла. Хӏабла, саргьи йара ауи ахӏабла сгӏадзынгылитӏ, ауаъа сгӏадритӏ, ауат ахвыджьква ауи акӏвпӏ бзи йызбо. Йара асабичва весгьи бзи йызботӏ, ахъа ауат йара ауи хӏаблакӏ хӏацгӏадзынгылитӏ асабиква. Йхӏымаджьащахъвадзаны щардала хӏапшитӏ. Ауи апхъала ари аконкурс йангӏарщчи Алашара йшакӏвдыршо видео акыт амшкӏ хӏваны хӏалалара хӏтахъхитӏ. Апхын аканикул хӏыкъан, йсыцынхоз араъа дынхон, лара дадыцӏхтӏ. Ауи авидеоква йгьиква бзина йахъызха Марьяна ахагӏартаца, ауи слыхӏвитӏ: Бгӏай, хӏалажьланы йахъхӏрых, схӏвитӏ. Лара дкъабардейупӏ, ну, абаза кыт, акыт датацупӏ. Сара, схӏвитӏ, йбасхӏвуштӏ йхӏтахъу, йкъахӏцӏуш, бара йахъыбх, схӏван, ауыс йщаквхӏыргылан йгьхӏзеквмыршвитӏ. Лара дмайа, сара нхарала саквымшвумца, азаман хӏчвцитӏ. Уацӏыхъван ауи авидео ансызгӏарщчи йсымаджьащахъвахан, йара 4 дакъикъакӏ йшахъырхыз, ауикъара йдууын. Йырзысщтитӏ араса Алашара йакӏвзыршуа аконкурс. Йалахӏцӏауашма, арт ахвыджьква дара-дара йахъырхтӏ. Ауи щта условия анйамаз, уара-уара йахъухра атахъитӏ, аджвгьи дуцымхърагӏауан йкъауцӏара атахъитӏ. Арт ахвыджьква, схӏвитӏ, йахъырхтӏ айхӏбакӏгьи дрыламкӏва, айхӏбакӏ йажвакӏгьи гьаламкӏва. Ауи Хӏалиуа хъылпагьи йкъазцӏаз Хӏврана рыгӏвпхӏвыспа хвыджькӏ аджв апхъахуа класс дгӏалгитӏ, аджв дцагӏвацитӏ сынтӏа. Йсаби хвыджьква дара-дара рхъазы йкъарцӏитӏ. Ауикъара йхӏымаджьащахъван щта, гӏатгара рымазлуштӏ хӏхӏван хӏалалитӏ аконкурс. Цӏабыргны щардагӏвы хвабыж йыргвапхитӏ ауат рдзхӏва айхӏара рнапӏы щтӏырхтӏ, щардагӏвы йыргвапаны, йрымаджьащахъваны йапшан. Ара акытлагьи ахвыджьква рдзыхӏва йкъахӏшвырцӏа хӏрыцшвырхъра. ну, атгара шрымазлуш рхӏван, кытлагьи йацӏагылан ауат ахвыджьква рзыхӏва йкъарцӏитӏ. Цгӏвы йнадзун, йзагьи рвидеоква бзидздзан. Хвабыж асабиква йалухуш дрыламкӏва джьащахъваны йзагьи къарцӏитӏ. Ари арахь ари арса джьащахъван йахькъалаз ахвыджьква рахӏа рнапӏ рзыщтырхчта йнардыр йагвыргъьачӏвитӏ. Йшкъалаз йара асабичва йрымдыран йаласцӏитӏ аконкурс. Йгьрасхӏварым, атгара кӏара рымази йрасхӏвахпӏ схӏван. Араса йнатарцӏа ауагӏа ракӏвын йгӏалзхра атахъыз щта. Йырдырын ауыс йкъалитӏ щта. Йызагьи аларщчи авидео рахӏа-рахӏа йрымаджьащахъвумца йапша рнапӏы рзыщтӏырхан весгьи. Уацӏыхъван щта йнарга дарт ахвыджьква линейка ашӏы йрасхӏвитӏ. Ари йопӏ апхъагыларта ажвгитӏ, швара рахӏа щарда напӏы швзыщтӏырхтӏ, йызагьи швайгвыргъьутӏ кытлагьи, ахӏальгьи ауляд йрыму йызагьи вес йагвыргъьачӏвитӏ. Дарт ахвыджьквагьи йгӏасыргвыгъитӏ. Праздничный стол ауи атгара айшва шкъашвцӏаз йапш хъатаны йшвзыкъахӏцӏахуштӏ, йызагьи швгӏазгӏагганы. Пщнауагьи дхӏымитӏ, Муслимат, лара хъвыжгӏвы дауупӏ, хӏкыт дпхӏупӏ, Нагӏве тацупӏ. Ауыгьи телефон сзасын йылхӏвитӏ, йанкъашвцӏуа амш снайуштӏ, апхьарцагьи сыманы, абарабан йасагьи сыцны, апхьарчӏакь йасагьи сыцны снайуштӏ, йшвыцскӏуштӏ ауи амш, швыцайкӏвсыршуштӏ лхӏван, ауыгьи ауаса йгӏалыргвыгъитӏ. Апхъагылара зчвхаз асабиква швабыж йгвыргъьатӏ, йауа ухӏварыквын, ауат рхъадзакӏьагьи гьгӏанамгуазтӏ ансимш хъвмаррата йыргаз рымш ари апш цӏыхъватшара пшдза айауашта. Йазхъвыцуаз София Айдамир. Сара тацагара йхъысхуан. Свадьба хӏтахъупӏ йанихӏва хӏалагитӏ къахӏцӏарныс. Йазхъвыцыз вообще ауи вес йалагылаз ауаъа. Ащтацащагьи йкъарцӏугьи хъагьи вес шпажвдырри? Йгӏбитӏ везде. Атацагара сара атаца сыподругапӏ. Ахӏальу къазцӏазгьи сасапӏ. Анапӏщтӏыхраква швабыж джьгарта, заманкӏла тӏакӏвгьи йаквыргъвгъвата йакӏвшатӏ. Ари азын йгӏаздамыхӏвыз йа анкъвакъвра агӏвызщтыз рыхъазла ужвыгьи джьащахъва щарда рызпшитӏ. Йхӏмурадпӏ ужвыгьи йакӏвхӏыршаныс, йшыгӏбауала, швабыжта ацӏаквагьи рымаджьащахъвапӏ йгӏалалырныс. Ауи акӏвмызтынгьи датшагьи щарда хӏчпуштӏ. Хӏмурадква дупӏ, ауагӏагьи гӏахӏыцӏагылитӏ, йыргвапхитӏ йгӏалалырныс, ауи ахъазла пахьла хӏмурадква дупӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа пщашадза. Асиноптикква хабар шгӏахӏдыраз ауала, уахьчӏва хӏреспубликала шӏыпӏаквакӏ рпны ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа 13 градускӏдза йпхуштӏ, ацӏх апхъара 7 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхъара 12 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхъара 7 градускӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ква гӏаквуштӏ, ахӏауа апхъара 12 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхъара 8 градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ.